sudah malam. Guys, kita main ini yuk, tayo-tayo. Alah. Yellow. Guys, ini tuh warna apa? Bukan warna kuning, yellow. Ini warna apa? Jijit. Ini warna apa? Warna apa? Ini warna apa? Biru. Hei, lihat ke video aku. Ini tuh guys, mau barang-barang kesini, mau dibuang ya guys. Sudah guys. Terus aku tuh mau cari ke situ dulu. Aduh, ke situ dulu. Hei, kita cari di dalam ini. Masih ada guys, ketemu di dalam itu. Iya, si Beko tuh mobil kecil-kecilnya mau buang ke sampah. Kita lihat ya guys, biar nya pucuk. Guys, ini tuh di hadiahan sikat gigi yang bersih, bersih ya. Guys, kita balapan juga sama yang ini. Boom. Aku udah diganti guys mobilnya. Ayo, Jeffrey, menang. Wah, ya. Kok ke baju sih guys? Aduh guys, pasti rusak. Kita lagi ya guys. Sakit. Pusing ya guys. Kita beli lagi yuk guys, ke abang-abang sare. Aku mau naruh paket. Halo, macam-macam 같이 나가니 간지가노. 아치가니 안치가도. 어떡하냐. 같이. 좋아지냐 나와. 오케이. 네. 띵동. Ha. Mobil yang besar, mobil besar. Mobil bus. Nanti tuh mau nabel guys. Mobil itu. Aku mau nelfon lagi. 02 06 04
0 nonton. Halo, aduh, halo, belikin aku mobil polisi sama beli pemadam, ya, ya, yo, oke, sorry, oke, bye. Sininya bisa kebuka. Ada batean enggak? Kita nunjuk. Kosong. Ininya yang merah ini. Ini ya. Kita tutupin lagi yuk. Guys, ya ada kebakaran deh. Aku mau ke jalan dulu. Kira ini rumahnya ini guys. Itu kebakaran. Pasti di atasnya ada anak kecil. Sahabatin Beko. Halo. Buka, cicit. Halo Bego, apa bos kesini ya, oke? Di rumahnya ada maling. Telepon, angkat. Cuk. Halo, kesini ya polisi, oke? Udah datang. Astagfirullahaladzim. Tan. Ini ya kamu. Ini aku kudu diginikin ya guys, biar selamat. Dek turun dek. Selamatkan. Gak usah. Dede ya. Ya guys. Oke, selamat ya dek. Kamu tuh rumah tadi siapa? Mama. Mama, sang ayah Dede udah gak ada. Guys, jangan lupa anak-anak subscribe udah dulu ya. Jangan lupa pada komen. Jangan ditonton ya guys. Cuak. Nampak ya.